When after the 3 years, when I return back from prison, I met she and my oga. Na two of them be husband and wife. Eh? Like, she and your oga na don marry? Yes. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Edwin Neo. And it's another day, another time, another season to try my best to solve problems. Today's another day to, you know, to see new things, to hear new things. And I hope you guys are ready for the journey. Like I've always told you people, problem no dey finish. So no matter what you are passing through in this life, know say God dey. One day, one day you go succeed. One day, one day you go make am. Just keep hustling, keep working. Just dey try your best. Okay? Today I have this young lady here with me that came to complain something. Although, let me just give you guys a clue of what she was saying. She said something about a guy that she has known some years ago, and that the guy did something to her, something to her womb, something like that. Abi? So I beg tell my audience that thing wey you say be that thing wey the man do, like, wetin happen? Bros, there's one stupid man. He said that he's in love with me, that he want to date me. I told him no. Okay. But he still refused to. Okay, you no agree. Yes, he no agree. He say he must date you. Yes. Ah. He say he must date, say na by force. And if you see the man, he dey useless. Na useless. Like, Yeah, he dey worry say he want you. Yes. And I dey see as he no fit take care of me sef. So You no gree for am? Yes, I no gree for am. Okay. So I come marry another person. Okay. Yes. And Okay, na him be the husband. You no fit born? Yes, I no fit born give the man. When you marry? Yes. So my husband sef don dey complain, don dey even dey beat me sef. I dey tell am say I no know the reason why I no fit get belle. He say, oh, I know the reason. So e get one pastor wey come tell me say, e get one man, some years ago, e get one man wey be dey try to spin, I no gree. So na that man. Na him do you? Yes, na him go put me for something. He carry me go zuzu place. Eh? Yes. Lock your womb? Yes, he lock my womb. Jesus Christ. Yes, so. So wait, oh, wait, wait, guys, did you guys hear her? If, see, she said this man wey dey talk about so, na long, like, how many years now? Like, because you tell me say na 5 years ago. Yes. Come closer. Na 5 years ago, this man be dey tell you say he like you. Yes. Say he wan date you. Eh. You say you no dey gree. You say you no like am. You tell am, abi? Yes, I tell am. You tell am, but he still dey disturb you say he want you. Yes. So you no gree. Eh. Now she no gree. The man still dey pest her until she come marry another man. I don't know why you be disturbing a woman that says she does not want you. I tire o. She come marry another man. Now she don marry another man now. She no fit born for the man. Madam, come closer so that my audience can see you well. Say she no fit born for the other man. This her husband. Now she come go say pastor, abi you go church? Yes. You go church. Now the pastor now come tell her say that guy wey be dey ask her out some years ago, na him lock her womb. Ah ah. Na so una dey do una things, man. Tell them, I no even know for them o. Na by force to love you. Na by force to love you. No be by force o. But madam, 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 wait. Let me ask you something. You know, I need to ask you this question because it's very vital. You sure say you no do that man anything? Like, you no do am, your hands are clean. Are you sure your hands are clean? I no do anything. You no do am anything? Hand dey clean, yes. He just dey ask you out. You tell am say you no want am. Yes. Na him go do you that kind thing. Eh. Guys, you have heard from her, oh, but this thing is somehow. But anyways, keep on watching. You get this man number, abi? You get your number. You go give me number because I will call him. Okay. You give me number. Yes, I have it. After now, you give me, I'll call him. Guys, keep watching as I try my best to call this guy, so we can know why he locked her womb, because me, I want to know his reasons first of all. And if it's what I'm thinking, that means this man is very wicked. But anyways, keep watching and don't forget to like this video, share this video, and comment your different opinions. Thank you. So guys, I called this guy, this man that she was talking about. She was even scrolling her phone looking for the number. It seems it's been a while since they spoke. So she come finally see the number. She come give me the number. I come call. Luckily for us, he picked up immediately. And I told him my name and I said I wanted to discuss business with him. So luckily for me, he was even close by. So he said, okay, he's coming. I gave him this location, so he said he's coming. So we are waiting for him. Man, just wait. Because me, I don't really know wetin wan happen for here, because this story dey one kind. Eh? Locking somebody's womb na very serious matter. Sha, mo just dey wait. You sef, you hear when he talk say he dey come. Yeah. So mo dey wait for am. I even dey. Na him be that. Na him. This guy dey call say na him. Yes. Well done, the chairman. Good afternoon. Joy, na you be this? Yes, na me o. Joy, wetin you dey find for here? Chairman. Abi how you dey pay me? Joy. E dey pay you, no be me. Chairman, well done na. Good afternoon. Na me call you. Na me call you. Na me be dey talk to you for phone. Say I wan discuss business with you. Then wetin this girl come dey find for here? Okay, you know her. You know her. This girl. You know her. This girl na my girl. Na your girl. God forbid. Ta, I can never be your girl. Oga, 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 come, come. Abeg, come closer. I tell you this girl. Oga, wait, oga, you just dey rush. As you come, just dey rush dey talk. See, oga, before two people, they say when two or more are gathered, na reason make the two people gather. You dey hear me? You thank God say you know her. No be your name na Vincent, abi? Yes, na. Vincent, good. Na him be this, abi? Yes, na him. Oga, this girl tell me something, and I wan come hear your side of the story, so that we go know how we go take, whether na arrest we go arrest you, or we go carry you, or we go carry you go where dem beat you. Because you dey ask me for wetin? You know wetin you do this girl? See, wait, you no know wetin you do her? Tell am, oga. Before you tell me, make I tell you wetin she tell me first, so you no go lie, in case you wan lie. This girl tell me say 5 years ago, no be so? Yes. Yes. 5 years ago, say you dey disturb her, say you like her, say you wan marry her, you love her. Say she tell say she no want you. No be wetin you tell am? Yes. Say you no want am, abi? Yes. But he dey disturb you. Yes. Say because say she no want you, she come go marry, you come go lock her womb. Oga, is that true? Na this girl, let me tell you. Na this girl, I carry this girl from village pass for 5 years back. I carry her from village go township. Sabi lie, eh, this boy. Take keep for house. Wait, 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 oga, wait. You carry this girl from village? From village, because say I like her. Okay, from your village, you carry her from village go town? Yes. Okay, you be dey stay for town? Yes. Eh, talk o. Because of wife, you know, all those matters, I like say make I carry her. I come back, come village, come look for wife. I carry her go township, go dey. In the process, all of a sudden, e get one particular day, na she and my oga, dem dey come get one kind, call all those guys, they come get suspicious. Your oga? Yes. But she and your oga? I tell you. Your oga for your working place? Yes. They dey talk, they dey align. Like, I dey suspect. Okay, they suspect them. Yes. Ah, your oga know her? Yes, he know say na my girl. Okay, your oga know her as your girl. Yes, I tell you. So, on a sudden day now, my oga send me say make I go deposit which amount of money, make I go deposit am for account. Okay. On my way, police na stop me for road. So as they notice say the money na fake money, na police take arrest me. When I dey look for money to come pay my mother hospital bill, when my mother no well, I've spent almost 3 years for cell because of this girl. Na lie. Na make Wait, wait, I don't understand. Wait, God, wetin I dey hear, oga, abeg? In case you no know, look that place. Na camera dey there. Wait o, wait. Make I understand you well. You mean say this girl, you carry her come from village to come stay with you for city. Na your oga, she and your oga come dey, you come dey suspect she and your oga. Your oga come send you say make you go deposit money for account. Na the money na fake money. Yes. You no know the money say na money na fake. I no know say na fake money. So you come go dey 3 years for prison. Prison. So how you come dey know say na she na be the reason? Oh, yeah, na ma explain am give you. When after the 3 years, when I return back from prison, I met she and my oga. Na two of them be husband and wife. Eh? Like, she and your oga na don marry? Yes. Wait, madam, wait o. That your, wait, wait. That was the reason why I went to the babalawo and locked her womb, as I'm telling you. Hey, I talk am, eh. I say this guy no go fit just, this person you dey tell me about no go fit just say person go wake up one morning go lock your womb. Madam, wait, wait. The person, your husband, na your oga? Yes. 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 So you mean say you do am that kind thing? Yes. But bros, ma ask you the question. You see person wey rich and person wey poor, who you go choose? No be the person wey rich. I come follow this poor man. You see person wey rich and person wey poor, who you go choose? No be person wey poor na carry come from village. You get money. I send am. You say you no send am. I no send am o. He carry come from village, come city. You come plan with you. That means that this girl plan with you, oga. Make dem arrest you. Plan, take arrest me. So na no be same na you and your oga plan, abi? Make dem arrest am, abi? So you and your oga fit marry? Yes. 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 You be winch. Oh, I no be winch. You be winch. I no be winch. I no go ever go unlock this your barrenness for you. See, you no worry. And you dey come here come talk. You dey come here come talk. You open your mouth. You come tell me say, hey, see the kind that. Wait, wait. You mean I heard you say something? You said your mother die? Wetin happen? Yes. Because you dey prison. Because I was in prison. Chai. Nobody to take care of her. You are very wicked. You are a young girl that is very wicked. And you say womb, womb, womb. I make him unlock your womb. You dey laugh. You be winch. Make him unlock your womb. I want to unlock your womb. You say you no even dey remorseful. You dey go talk. Oga, me I don't even know what to say o, because this thing, eh, this one, eh, no even dey remorseful. Joy, dey comot for this place as I tell you. I no go comot until you unlock my womb. Which kind nonsense? You even dey, Oga, no worry. You even dey sharp mouth. I wan beg for you. You even dey be like you like as your womb. No, no, no. No wetin? Abeg, abeg, help me beg am. Make I help you beg am. Yeah. Okay, now you wan beg. Yes. Oh, abeg. Abeg. That your womb, eh? It will remain locked. Abeg, carry the padlock, pray for river. Because you no see, you dey here now, you dey sharp mouth. You know you do this, my person carry come from village to help your life. You come city, come go friend your oga. See frame am, make dem put am for prison. You're a wicked person. I wan just look good, that's why I do am. You just wan look good. Yes. Now like this, you look good. Are you looking good? You dey shine your teeth. But the world now dey watch the kind wicked heart wey you get. I know small people, people wey get small body, na wicked. People wey get small body, they get wicked mind. Guys, you have seen everything that's happened. No be sickness, abi? Today you go sick. You have seen everything that happened there. Me, I don't know what to say. This guy, bro, me, I only say leave the fight for God. You hear me? Leave the fight for God because God go punish am in his own way. I don tell you say make you go unlock the womb. Anyhow she wan do it, like make she do. You understand? So you sef fit move forward. You understand? Na beg I go beg you. I know say you dey vex. I know how e be. Eh? But just go unlock her womb. This one right there, wey no even dey remorseful, God go punish am. No worry yourself. You dey hear? If you go back to where you dey go, thank you. No, thank you. If you go. Before God punish me, come unlock my womb. I wan born, abeg o. All my age mate dey born, abeg. You dey hear am? Una dey hear wetin this girl dey talk? I see, I dey see you say you go be like barren. There's something called barrenness. Your name, you go be barrenness very soon. You dey, God forbid. Okay, now you don't know God. You don't know God. You dey smile. Continue smiling o. Guys, I don't even know if you guys should advise her, but I don't know what this girl wants for life. But you have seen everything that has happened. Please don't forget to share this video so that other people can see it and learn from it. Thank you.